Bueno, el problema acá no es solo el cable de la aspiradora, acá el problema es el contacto de la manija, que únicamente si yo lo empujo sale la luz roja. O sea, está fallando este contacto. Únicamente si lo empujo, tomo. Entonces, quiere decir, este contacto hay que cambiarlo, no solo el cable. Listo, apaga.